Мӑсӑльман тӗнне ӗненекенсемшӗн пысӑк уяв Курбан-байрам пуҫланчӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх пирӗн тӑрӑхри мӑсӑльмансем паян ир-ирех мечетсене пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсенчен пӗринче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Курбан-байрам ирхи кӗлӗрен пуҫланать. Мӑсӑльмансем мечете таса, ҫӗнӗ ҫи-пуҫ тӑхӑнса килеҫҫӗ. Кунта та, киле таврӑнсан та вӗсем кӗлӗ вулаҫҫӗ, Аллаха тав туса юрӑ шӑрантараҫҫӗ. Шупашкарти Пӑлхар мечете паян хулари пилӗкҫӗре яхӑн мӑсӑльман пуҫтарӑнчӗ. Йыш пысӑк пулнӑран хӑшӗ-пӗри кӗлӗ вуланине урамра итлерӗ. Имам Мударис Юсуф Хазрат пухӑннисене уяв пирки каласа пачӗ. Альхамдулиллахи раббил аламин, ар-рахманир рахим, малики яумиддин. Уяв кӗлли паян республикӑри мӗнпур мечетре иртрӗ. Кун хыҫҫӑн мӑсӑльмансем така пусса чӳклерӗҫ, плов пӗҫерчӗҫ. Курбан-байрама Ураза-байрам хыҫҫӑн 70 кун иртсен паллӑ тӑваҫҫӗ. Тутарсемшӗн те вӑл чи пысӑк уявсенчен пӗри шутланать. Пирӗн мусульмансен икӗ байрам пур пирӗн. Ураза байрам, байрам. Вӑл Ураза байрамра эпир пӗр уйӑх тӗп тытатпӑр, унтан аккумбек вот праздник пулать. Ураза байрам. Тата 70 кунран Курбан байрам пулать пирӗн. Вот ку кунра ҫынсем вӑл пулать виҫҫӗ кун. Вот 15-мӗш, 16-мӗш, 17-мӗш числара. Ҫынсем Пурте сурӑхсем пусаҫҫӗ. Уява мӑсӑльмансем яланах тивӗҫлӗ шайра ирттереҫҫӗ, тӑвансемпе тӗл пулма тӑрӑшаҫҫӗ. Ытларах чухне тӗп киле пуҫтарӑнаҫҫӗ. Кил хуҫисем ҫывӑх ҫыннисене, ҫавӑн пекех чухӑнрах пурӑнакансене те тутлӑ апат-ҫимӗҫпе сӑйлаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне масар ҫине кайса вилнисене асӑнаҫҫӗ. Олеся Русакова, Евгений Анисимов, Республика.